Nyob zoo, hnub no yog hnub tshiab na, hnub no hnub vas thib 4, 2026, yog lub peb hlis ntuj na. Los yog President Yahoo thiab yawg hlob Donald Trump nkawd tau tua teb chaws Iran los twb yog tau tsib hnub hnub no na. Mas yog li hnub no kuv rov qab muab coj los tham me ntsis piav rau hauv no rau peb tau mloog. Cov xov xwm tseem tab tom kub nws zoo nws li qub. Tam sim no ces yawg President Netanyahu thiab Donald Trump nkawd ces tam sim no lawv kev uas sib ntaus sib tua tseem kub ntxhov tag nrho rau teb chaws Iran qab teb rau qaum teb. Tam sim no lawv tua cov nroog loj thiab cov riam phom mos txwv uas Iran muaj, tua Iran cov nkoj thoob plaws rau lub hiav txwv nyob rau teb chaws Iran, kub hnyiab thiab cig pa ncho lwb lug rau ub rau no, vaj tsev nim no pob tas, ho pa mas ncho dawb paug los yog nplaim liab ploog ploog rau qhov ub qhov no. Nej sawv daws pom tas los no thiab xwb. Tam sim no lawv tab tom tua vim hais tias lawv tua cov cuv tseem ceeb ua ntej ces tam sim no lawv los mus pib tua cov khaib thab ham thiab cov riam phom mos txwv uas yav tas los yawg President Donald Trump nkawd twb tua ib lwm ua ntej tas lawm 12 hnub ntawd lawm. Mas yog li ntawd, tam sim no lawv rov qab muab tej riam phom chaw ua nuclear, ua missile no rov qab kho tas ces lawv rov qab muab tua dua, tab sis vim hais tias cov qhov av, qhov pob zeb pob tsuas no Iran muab tho tob dhau hwv lawm ces lawv txawm tua los raug sab nraum no xwb, mus tsis txog hauv lub plawv li. Ces yog li ntawd ces lawv tua tas los Iran nyob Iran li qub, thiab sawv daws yeej pom hais tias Iran tej teb chaws no yog ib lub teb chaws loj thiab lawv muab pob zeb pob tsuas coj los puab, muab xi mas puab nkaus nkaus xwb ces tawv li tawv, tuab li tuab ces lawv mus nyob puag hauv nruab tiav txwv nruab av, tshau tej lub pob tsuas tej lub roob loj li loj mus rau puag hauv ces Amelikas txawm muab tej nim no missile muaj zog npaum cov B-1, B-2 thauj mos txwv riam phom loj npaum cas mus tua los yeej tsis tshab hauv li. Tua tas ces txhub cov qhov sab nraum no xwb, ces rov qab tua dua ces nim no rov qab txhub nraum no ces lawv cov nyob hauv ces Iran nyob Iran hauv li av. Ces tua tas Iran tawm rov qab los, tua tas Iran tawm rov qab los rau qhov tias lawv nrau hauv mas lawv tsis yog tias nrau ua ib lub qhov tawm xwb, lawv nrau hauv mas lawv nrau mus tawm rau qhov txhia qhov chaw ces tua lub ntawd txhub los lawv tawm lub tod lawm, tua lub tod txhub lawm lawv tawm lub tod ces lawv nyob lawv hauv lawv ua vaj ua tsev nyob rau hauv ces nim no fab fab ntsa iab hauv lawv muaj khoom noj khoom haus, lawv muaj tab laj muaj kiab muaj khwv hauv. Amelikas txawm tua lawv es muab nraum no foob tas li peb plaub xyoo los lawv yeej nyob lawv hauv li na. Mas yog li ntawd lawv yeej tua, tej no ces lawv yeej tua ua Iran yeej tua tsis tas li ne. Vim qhov nej saib tej roob tej hav no lawv kuj muaj roob hav pob tsuas loj loj ces hais tua nyuaj ces lawv zog los loj. Tej tsev ces tsev zeb tsev tsua xwb. Amelikas yuav tua nyuaj na thiab yawg President Netanyahu nkawd tua ces tam sim no nkawd tua tsis qig lam tua phav phav flaij tab sis mas tua tas lawv nyob lawv, tua tas lawv nyob lawv li qub, tua tas lawv tawm lawv los qw ntsoog ntsoog li qhov qub. Cov diav qhab npua hais tias muab lawv tus nom tus thawj leader yawg Khamenei no tua los lawv tseem tsa dua tus tshiab tua los ces lawv cov thab ham nim no yeej tua tsis tas. Tam sim no ntsia mas peb ntsia hauv no mas lawv tua mas tua tsis tas li, cov Iran no yim tua nkaus yim coob tuaj li, rau qhov tias lawv twb tua cuaj luaj, tua nuclear tuaj mus rau cov teb chaws ncig lub teb chaws Iran no txhua qhov ces ib hnub mas tua txog phav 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 lub tuaj mus rau xwb ces cov teb chaws nyob ib ncig teb chaws Iran ces nej sawv daws pom hauv no kuv tsis tuav npe tab sis tuav npe ces tuav tsis tas ntau lub, muaj txog kaum tawm lub sib ncig nyob rau ntawm Iran ib sab ces Iran loj xov tua thoob plaws ces ib lub teb chaws ntawd lawv tua txog pua pua lub missile rau xwb ces lawv tej tshav nyooj hoom kub hnyiab tas, tej tsev loj tsev dawb kaum tawm xab, peb plaub caug xab ces pob tas, ci liab vog cuag thaum ub uas lawv tua pem teb chaws Amelikas no lub 9 hli ntuj 2011 tas es lawv lub tsev loj loj nyob tom Niam Yauj tod, nim no pob thiab puas lawv tsav nyooj hoom nrau puas tas ntawd. Tam sim no cov tsev siab siab ces Amelikas thiab nim no yog President Netanyahu nkawd xa tu tas los lawv nyob lawv li, lawv twb tsis tua, nyob nyob es tsis mus tua ces txhob hais lawv ho, twb hais rau lawv ces lawv twb khiav nkaum tag qhov zeb qhov tsua, lawv twb npaj mov noj, npaj dej haus, lawv twb npaj ub npaj no coj mus tso rau tom qhov tob tshaj plaws ces lawv twb nyob tod tas lawm. Ces thaum uas tsis tau tua ces lawv twb npaj txhij txhua ces tam sim no tua ces tab tom khiav nkag qhov tob tob ces lawv yog tua sab tod ces lawv tawm sab tod, tua sab pem ces lawv tawm sab nrad xwb. Ces kuv ntsia mas xuv tsov rog no tsis tau tas sai os, xyov tseem yuav tua pes tsawg xyoo ntxiv. Lawv niaj hnub tua cov thawj nim no nom no tuag coob kawg nkaus li thiab cov nais thab ham thiab lawv cov nom cov tswv cov xws li ntsaj, cov laus yawm los yog cov xam txiav txim nyob rau teb chaws Iran muab cov pej xeem tua tuag coob coob no, sawv daws dias kab npuas tua tuag coob coob no los nim no lawv tseem nyob lawv li tuag cov lawv niag coob coob ne, ces thiaj li twb npaj los ua tsov rog ntev ntev puag thaum 1900 nim no 92 93 kuv tuaj teb chaws Amelikas no lawv yeej twb npaj puag thaum ntawd los lawv tej cuab yeej cawm phom mov txwv luv tham cuaj luaj lawv yeej ua puag thaum ntawd los lawv twb, Meskas twb ntshai thaum ntawd los Meskas twb hais tias yuav tsis pub Iran ua tej cawm phom mov txwv no ua nuclear no, kom lawv tseg lawv tseg no ces niaj hnub kom lawv tseg lawv tseg xwb, lub ncauj qw qw cia li qw cia li xwb ces niaj hnub no lawv twb ua tau txaus ua ces zoo nkaus li lub teb chaws Iran ntawd hauv tej qab av hauv ces cawm phom mov txwv twb nyob txhua li as, zoo nkaus li kuv ntsia cov neeg no mas tsis yooj yim li lwm lub teb chaws. Iran thiab nim no Amelikas thiab Israel lawv ces kuv ntsia lawv thiab Suav thiab Russia ces lawv cawm phom mov txwv yeej ntau kawg, lawv tua tsis paub tag li as. Thiab tej lawv yeej muaj zoo nkaus li cawm phom nyob tej, tsis yog nyob saum nruab nqhuab xwb os, luag nyob hauv luag. Cov niag nyob saum nqhuab no ces ib co ces lawv tseem muab cov niag uas luv tham cuav plhaub khaub khaum coj cuab thiab tej niag nyooj hoom cuav es lawv muab yas ua coj los cuab cov niag twb tsis yog cov tiag tiag ho Nplog hais tias cov niag hoom proos xwb coj los tso sab nraum no es cuab rau lawv xav tias yog nyooj hoom tiag tiag, luv tham tiag tiag, cawm phom tiag tiag, tab sis lawv tua cov niag plhaub qhuav ntau xwb, lawv tej cawm phom zoo zoo, tej mos txwv nuclear missile zoo zoo lawv twb muab tso hauv qab thu dej thiab tso hauv tej toj roob hauv pes thiab pob zeb pob tsuas tag lawm ces tam sim no lawv lam tua daws xwb ces lawv tua los tua tas lawm lawv nyob lawv mas xu tsov rog no tsis tas yooj yim na es kuv qhia li qhov nej cov saib thiab peb sawv daws saib na zoo saib kawg nkaus li. Tua mas xa mas tej tsev no mas pob cuag tag lawm mas zoo li lub thaum dab thiab lub nroog dab xwb. Mas tam sim no peb tau saib mas muaj TV peb saib thiab mas muaj YouTube peb saib thiab mas ua yog sawv daws tawm zom zaws mas zoo saib kawg nkaus li na es pab peb saib cov nim no tsov rog Ukraine los mus rau Russia los mus rau Iran thiab Israel thiab Hamas thiab teb chaws Amelikas no tua mas ncho pa lwb lug nkoj mas ib hnub mas tua txog pua pua lub mas ci nplaim liab voj ho ncho pa lug rau tom hiav txwv hauv nruab dej ocean no ntau npaum ho cov nroog zoo zoo los pa mas kub hnyiab ci liab vog nyooj hoom mas ya ua npoj ntws cuag li uas lawv hais uas nquab yas thiab kab npauj xwb. Thaum ub mas lawv cuag oos les yas no ces npaum li ntawd tas los lawv nyob lawv li. Ces cov niag Iran no lawv laj ntshai li, ces lawv tseem yuav txwv tej nqe roj, lawv qhov roj muaj roj ntau ntau nyob teb chaws Iran ne, ces teb chaws Iran tseem txwv tej roj thiab tsis tas ntawd, tam sim no Iran tias cov roj kav phaij loj uas lawv tawm ntawm lub ocean uas ntu nqia nqia uas ntawd no ces Iran zov tag nrho nrho ntawd, tam sim no ces lawv yuav muab cov kav phaij ntawd tua pov tseg kom cov roj no kub hnyiab kom tas thiab. Tsis tas ntawd Iran yuav tua thoob plaws cov nroog zej zog, cov teb chaws nyob ze Iran kom txom nyem ib yam Iran rau uas sawv daws thiaj paub thiab Amelikas thiaj paub. Tam sim no mas Amelikas kuj npaj cov nroog uas xuv tuag no ya mus tua, tab sis mas Amelikas cov ces yog cov uas kim kim xwb, rau qhov tias Iran cov no mas Iran ua cov nyuag pheej pheej yig ib lub nyuam qhuav raug 20, 30 phav xwb, Amelikas cov nroog no mas ib lub mas raug txog pua phav mas txog lab li ces Amelikas xuas cov nim no nuclear cov niag nroog kim kim no mus tua xwb ces Amelikas nyiaj poob ntau tshaj Iran tej niag nkoj tej niag lus tham los lawv siv cov niag khoom pheej pheej yig los ua xwb ces tsis paub Amelikas tua ib chim ces ntshe Amelikas thiab Israel cov niag missile tas lawm ces ntshe tej zaum ntshe tseem swb uas nim no Iran thiab. Nej ntsia mas cov nyooj hoom B-1, B-2 thau niam khiav loj loj teb chaws Amelikas no ya mus tua kiag cov qhov zeb qhov tsua uas Iran mus ua cov thaus los yog ua zej zog rau hauv tob tob hauv, mas lawv tua cov txog ob peb tug, hnyav txog peb tug ho mus tua cov B-2 no mus tua los tua ib teg mus rau hauv mas rov qab tawg ib teg mas mus rau hauv ub mas lij mus rau hauv ub mas yog ces nyob ntiav ntiav ntawd mas Amelikas kuj tua tau thiab, tab sis mas lawv ua tob li tob ne, tsheej lub roob muaj txog pua pua mais rau hauv es lawv tua yeej mus tsis txog li. Ntseeg los ntseeg tsis txog li, yog tias ho ntseeg txog es ho ua rau lawv tuag hauv no mas twb tsis yog cov raug, yog ntseeg kom lawv tuag xwb mas tau, tab sis mas lawv nyob tob dhau ne. Ces yog nyob sab nraum nqhuab no es luag tsis nyob hauv nruab tiv txwv mas yuav tua tau thiab, tab sis mas zoo saib kawg nkaus. Peb mam saib txuas ntxiv mus saib na, rau qhov tias tsis yog tas hnub no, tseem lom zem kawg nkaus li. Tso rau sawv daws saib no, lawv cov nyooj hoom MiG 35, 22, MiG 16 thiab 15 no los li muaj ntau tsav ntau yam. Tsis tas li ntawd Iran los yeej txais Suav thiab Russia cov ua nim no 400 thiab 300 uas nuclear loj loj uas lawv hais txais nyoo hoom cov cuj luaj txais dav hlau no los lawv twb, Russia thiab Suav yeej xa ntau tuaj rau Russia sim lawm na, mas lawv tseem muaj ceem heev, mas tsis yog tas no xwb, txawm yawg ua nim no Khamenei lawv tus leader no tuag los lawv tseem tshuav cov nom coob coob li, ces lawv tseem yuav tuaj tua, tseem yuav sawv los ua tsov ua rog los ua nom ntxiv, tuag tus lawv tsa tus xwb mas. Zoo saib kawg cov yawg, yus pom lawv sib ntaus sib tua no mas tam sim no mas luag nyob luag ib qho, luag xuas luag tej nim no control tom no es tso nuclear missile ya mus tua xwb mas. Ntsia ntsoov saib computer xwb mas tej ncho pa lug ncho pa lug rau qhov twg raug, tsis paub tas li cas los luag ntsia ntsoov saib rawv hauv TV thiab computer, es tua qhov twg rau qhov twg, tua raug tsis raug los tua phem npaum li cas los luag yeej pom tas li a. Tam sim no mas muaj cov satellite uas luag nyob saum ntuj tsom ces tua pob puas thiab lawv nyob qhov twg los yeej pom tas, tab sis mas tsis yooj yim li ne. Rau qhov tias koj los koj yeej npaj npaj koj tas, kuv los kuv yeej npaj npaj kuv tas. Iran cov nom cov tswv no tam sim no lawv tua coob kawg nkaus li, ob peb hnub yav tas los ob peb hnub tas los no xwb mas twb tuag txog 50 leej, tab sis twb tua tau hnub no hnub plaub thiab ces ntshe twb ze 100 leej ces cov nom no tuag coob kawg nkaus li lawm, tab sis tuag cov los lawv rov qab tsa cov sawv rov qab los ua nom ua tswv rov qab tiv thaiv tua nim no Amelikas thiab Israel no, rau qhov tias President Netanyahu thiab Amelikas yawg Donald Trump no yog Iran ib tug yeeb ncuab loj, ces twb txhob tus loj ces lawv yeej npaj tias phom mos txwv ntev los lawm, ces lawv tua seb txog hnub twg na, rau qhov tias kuv tsuas tso me me hauv no thiab piav hais tias cov rog no tsis tau tas rau hauv no es sawv daws ho saib txuas ntxiv lawm hnub tom ntej seb lawv tua mus txog hnub twg, rau qhov tias no yawg President Donald Trump hais tias tej zaum mas tseem siv li plaub vij tsib vij thiab, mas lub teb chaws Iran no tua lub teb chaws Iran no thiab yuav yeej lub teb chaws Iran no ne. Ho President Netanyahu mas yeej hais tias xyov tej zaum tseem yuav tua li peb plaub xyoos no los kav liam li, tseem yuav ntev no ne, mas yuav tsis tau tas tam sim no tab sis lawv yeej tseem yuav tua lawv li, lawv yeej tsis tso tseg, rau qhov tias Iran yeej hais tias Iran yuav tua lub teb chaws Israel no kom ntsoog thiab kom tu noob kom lwj kom tas tsis muaj rau nyob ntiaj teb no ces Iran yeej twb tsis hais Iran yuav ua phom mos txwv rau Iran tej teb chaws xwb, Iran yeej muab rau cov niag kav laib tua no qhov txhia qhov chaw tag nrho los mus ces Iran yeej txwm cov niag neeg nyob ib ncig ntawd ces tua Israel thiab President Netanyahu thiab yeej yuav tua Amelikas kom tej khaib thab ham nyob ze ntawd kom lwj kom tas thiab Amelikas tuag kom tas no ces koj tsov rog no mas lawv nkag mus nyob qhov av thiab ces tej zaum peb saib ne tsis tau tas tam sim no. Tej tiam phom mos txwv los yawg Putin uas Russia pab tuaj thiab cov Suav pab tuaj thiab North Korea los tseem pab tuaj thiab ces tej zaum tiam phom mos txwv lawv cov ua tau hauv thiab ntau thiab lawv ua zoo heev, tha xab mais heev ces tam sim no lawv tua tsis tas li, lawv nyuam qhuav pib muab cov niag me me coj los tua saum daim tawv xwb, cov tiam phom mos txwv ntau ntau thiab tej zaum mas lawv tseem muaj nuclear thiab mas tsis ntev no tej zaum lawv muab nuclear los tua. Lawv twb sim ib lub hais tias lub ntawd muaj zog kawg nkaus, lawv muab ib lub cuaj luaj missile tua ntawd qeb kom cov qis txoog mas muaj zog txog 7 point, av mas qeeg txog 7 point no ces Iran yeej muaj tias phom mos txwv missile zoo kawg nkaus li, tos Amelikas ntshai kawg nkaus thiab ua Israel ntshai los yeej qhuas ntshai kawg nkaus thiab os. Tam sim no mas tsis yooj yim ne, kuv tsuas coj nej los piav thiab saib tej duab thiab. Cov twg los peb tsuas saib tej duab thiab tej riam phom mos txwv tua nyob hauv no xwb na, rau qhov tias peb mus muab tsis tau lawv cov, peb tsis xav mus download lawv cov hauv no, YouTube tsis pub peb download cov tiag tiag ua ncho pa luj luj, nyooj ya zawm hauv no, peb tsuas muab cov duab coj los tso xwb os, rau qhov tias peb cov YouTuber no mas lawv tsis paub muaj, lawv muaj ib txoj cai tsis pub peb muab lawv cov uas yog tiag tiag uas ntawd coj los tso ces peb tso duab xwb ces tso tau, tab sis yog peb mus no muab kiag lawv daim hauv los tso ces tso tsis tau. Kuv muab coj los piav me ntsis no rau nej, yog pom no ces pab nias subscribe rau na, saib thiab pom rau hauv no xwb, peb sib ntsib dua rau tag kis na, ua tsaug ntau.